Boss Topi, yan. Pasok. Yung bata pa. Yun na. Kanya, bang. Yan, tumira, bang. Rebound by Consi, bang. So, laki ng katawan nito. Bricks, number 8. So, parang si Bo Belga. Ayan, o. San Domingo, Biliso, bang. Tinira, bang. Counter. Napakaramdaman, no? Yun, no? Ganda ng pasa. Binalik ulit, oh. Yun, no? Bang! Tapos, ang laban. Set na uli ng second game, no? Ito, mas bata to. Bata pa to, mga nasa 30 lang to. Ayan na. Ayan na, hoy na daw. Nekoy, si Nekoy. Hoy, Nekoy. Wala pa. O pa. Para sa second game. Yon mga kabola, no? Nagkasundo na kung sino-sino magkakampi. Yan to. Dito naman sa kabila. Ayan. So, bali jumble na tayo. So, ito. Boss Toti, oh. Boss Toti, lalaro. Bang! Tinira agad, oh. Ito, yan, oh, malupit yan. Ayan na. Binababa na, dire-diretso. Bang! Wala! Sayang! Ito, mga heavy duty ito. Ayan, o. Boss Jake, o, tinira ni Toti. Tinira ka, boss. Wala. Boss Toti, bang! Counted! Toti, oh. Yan, oh. Boss Jake, sinasakit mo Toti. Wala. Ito, medyo bata pa to. Mabilis pa to. Yun, oh. Bang! Anak yan ni anak pala to ni Exo Negro. Anak ba ni Boss Topi, yan. Pasok. Grabe. Obet. Dribble by Obet. Pinasa kay Exo. Ayan. Exo Negro. Yung kanina tumirang bata, anak ngayon. Quintos pass to inside. Bang! Wala. Medyo takot kasi medyo bata pa. Yun na. Kanya. Bang! Negro. Pass break to Tot. Obet. Uy. Napakan yung paa. Bang! You know. Anak ni Negro yan. Tumira. Bang! Rebound by Consi. Bang! Counted! So, laki ng katawan nito. Bricks, number 8. So, parang si Bo Belga. Bang! You know. Pass to Negro. Ganda pasa sa anak nga. Bang! Counted! Sigurado na to. May bata silang kakampi. Mabilis tumakbo yun. Number 8. Pass to inside. Bang! Wala. Tinira ni Boss Jake. Wala. Foul daw. Boss Toti. Wala. Negro. Ayan o. 3 point. Nabaraw. Cons. Ayan na si Coselo. Grabe. Tindi ng bantay ah. Wala. Na-rebound by Toti. Foul daw. Foul na kanina pa. Ayan. Pass to Coselo. Naghanap ng papasahan. Uy, ang ganda ng pasa. Balik yan. 3 point yan, no? Yan na. Nahanap yung papasahan. Ayan na. 3 point. Bang! Wala
sa napasahan. Pass break agad, oh. Rania. Then, malupit. Nag-aabang na lang siya dito. Boss Obet. Oh, yun, no? Ito, bata pa to eh. Bang! Wala. Tapos ng konti. Uy! Okay, good. Good. Rania, pass to number 8. Bang! Parang si Bob Welga. Bob Welga yan, laking katawan yan. Ayan na, ito lang. Ito, ayan o, ito malupit o. Bang! Walang foul. Foul. Good daw. Buti na lang, kanila foul yung bola. 3 point! Bang! Tapos ng konti, Boss Toti, dinidribble. Ayan o, bantay bata o. Meron pa sa likod o, yun o. Nakakuha ni Boss Obet. 3 point. Ay, wala, pinasa. Yun o. Ganda naman o. Bang! Wala. Hindi makaporma si Boss Obet ngayon ha. Boom! Tapik ang bola. Last touch by Domingo Sam. Yun, full game po tayo, no? Yan, Boss Toti o. Dodoy o. Pass ko ilalim. Wala, nakuha. Idol o. Ito, lupit na ito magpasa yan. Negro, counted. Number 8. Uy! Sayang ang pasa. Na kay Boss Obet, oh. Lupit yan. Boss Obet, pumuporma, naghanap ng papasahan. 3 point. Ay, wala. Pinasa sa tatay. Counted. You know. Bang! Nandun lang. Counted lang. Ah, wala. Nakabang lang to lagi dun eh. Counted. Let's play the game, Quintas. Yan. Oh, pasa to si James. Naka-James siya. Number 6. Last touch. Bang! Inira, wala. Ito, lupit to si Idol, oh. Yan, oh. Malupit yan. May edad na yan, pero lupit to, oh. O, 3 point ni Domingo San. Bang! Counted. Diyan tayo talo. Ganda ng pasa nito, oh. Diyan tayo talo kasi bata pa yun. Boss Toti. Nanghina sila nung mga 3 point. Bang! Tapos. Ayan o. San Domingo, Bilito, bang! Tinira, bang! Counted. Yon. Let's play the game. Ang bilis ng Domingo San. Ang anak ni Negro, no? Kasi nga, bata pa. Nag-transport ka? Bang! Okay. Yan, mga kabola, oh. Change court na yan, no? Ayan, papa niya, oh. Pinasaan ng bola, oh. Kastusan. Boom! Ganda naman. Bang! Wala nga lang. Wala. Ayun na. Bang! Boss Jake, tinira. Counted. Pinadala ni Boss Obet yung bola. Ayan na. Nakay Negro. Pastusan. 3 point. Bang! Wala. Boss Obet, rebound, no? Lakas. Ano? Grabe naman. Ayan mga tropa. Ayan mga tropa. Tinira. Counted. Oh, no? Nakay number 8 ang bola. Uy! Last touch. Nakay Boss Obet. Pinasa sa ilalim. You know. Bang! Bata pa yun. You know. Lampas ang bola. Boss Obet. Nagalang bola, oh. Sa likod. You know. Ito, nag-aabang lang ito lagi, oh. O, ayan, oh. Bang!
Tinakaw ng tira. Nakaporma si Negro. Bones. You know. Ganda ng pasa. Bang! Iba talaga pag may magandang pasa. Boss Jake, dinadala ang bola. Dinadala ang bola ni Boss Jake. Ayun si Idol, malupit yan. Yun, Boss Jake, tinira. Bang! Wala! Rebound by Obet. Ganda ng bola! Tropa. Ayun nilakban ba naman ni Boss Obet yung pasa Yun, pinasa sa ilalim agad. Bang! Wala nga lang, sayang. Ay Boss Obet yung bola, pinasa to Son of Domingo. Ayun na, dinidribble na Bang! Yung bata na yan ay MVP na po dito yan sa Madrigal. Yun, tinira ng tatay. Wala! Last touch. Yan na. Bobel got 3 point. Bang! Wala. Rebound by Obet. Pasa wala. Iwanan. Siyempre may edad na Bang! Yun nga lang. Wala. Pass to Branya. Last touch. So, yun mga kabola, mga Stanley Boy, 9-0 ang score. Nakatuhod kasi yung ipin. Yan na. Negro, pass to Son of Negro. Boss Obet, 3 point. Bang! Counted. Pass break. Bang! 3 point. Counted. Wala palang 3 point yun, Hindi pa pala game. Bola. Let's play. Boss Toti. Dumidiskarte. Tinira. Bang! Wala daw foul. Good daw. Foul? Foul daw. So, mga kabola ang malupit dito. May edad na to pero malakas maglaro yan. Mamaya kukunan natin ng laro yan. Yan na. Toti, nasa ilalim. Toti. Ayan, pumuporma. Ripoy. Bang! Wala, malas talaga. Buti na lang, na-rebound ng kakampi. Pass to Negro. 3 point to. Nabaraw na naman. Nabaraw ka na naman. Side step Bang! Wala nga lang Yan na. Kanya. Pass up to Jake. Good. Wala. Pass to Jake ulit. Wala na naman. Wala talaga, Boss Jake. Bang! Wala. Sumobra sa excited. Ganda ng layup. Mula baba. Boss Jake Bang! Wala pa rin. Wala na, may paglalagyan na to. Boss Obet. Ayan na. Tinira. Bang! Walang bantay Nauna yung dakot. Hindi na tamaan. Boss Jake. Bang! Foul. Nakakuha ng foul. 2 shot by Boss Jake. 2 shot. Free throw, Boss Jake. 2 daw. Free throw si Boss Jake. Bang! Counted. Boss Jake. Last throw. Bang! Wala.
Yun know. Balik-uli sa kanila yung bola. Boss Toti, nilay up ng kaliwa. Counted. Boss Negro. Yun know. Pons tira by 3 points. Bang! Tapos. Na-rebound ni Boss Obet. Yan. Nagatakbo ka lang itong. Natakbo ka na naman. Bang! Counted. 3 points oh. Sura niya, buti na lang, nandun yung anak ni Negro. Yun o, idol o. Yun o, lupit yan o, dribble o. Hey, wala talaga o. Let's play the game. 3-point bang. Wala. Nayari ang butike dun sa likod. Kawawa naman. Nakatira din! Ayaw ba? You know? You know? Foul counted. Free throw. Bang! Wala. Handoff. Naisahan sila doon. Naisahan. 3-point. Bang! Counted. Naisahan. Naisahan. Nakatulala eh. Boss Jake, dinadala yung bola. Ayan na. Pumuporma. Pumuporma. Yun, nagawan. Bata yung nakaharap eh. Pass to Negro. Bang! Paboritong tira. Yan ang bola. Gumugulong oh. You know, sa ilalim oh. Basket! Pounded. Garaype. D-ball. Tangin to, ganda ng pasa sa ilalim. Wala nga lang oh. Binababa. Binababa, oy. Wala, good. Nakatira pa ng maayos. Lupit. Ayun na. Wala, good, good. Good. Wala. Si 3 points. Bang! Labas. Bang! Yan, bola. Pinasa kay Konsi. Pinasa kay Obet. Uy! Foul, foul. Negro. Pinasa kay Quinto. Yes. Yan na. Naghanap ng papasahan, oh. Yun, oh, kay Konsi, oh. Uy! Foul. Yan na kay Boss Obet. Whoop, ya. Yun, oh. 3 points. Wala. Wala. Nabaraw. Ito ang tatay, anti 3 points. Bang! Wala! Rebound by Quintos. Ayan na, ayan na. Oh, Boss Obet. Ayan na, ayan na. Easy. Easy. Naghanap ng hapapasahan. You know. Op, op. Hindi ball. Galing naman. Bang! Wala, wala. Lumabas. Bang! Wala pa rin. Foul. Foul. Free throw. Bang! Counted. Last throw. Bang! Counted. You know, fast break agad oh. Last touch. Sa referee, si Cancho ngayon oh. Labas si Boss Obet. Quintas. Papakiramdaman no. You know, ganda ng pasa, binalik ko liyo. You know, bang! Tapos, ang laban. Tinapos ni Quintas yung laro. Winning game. Sila Negro to.
Alas ka.